san e pasa, mi kon bari mama o doo. A san e pasa, mi kon bari mama o doo. Nana da mama, nana da mama, mi na amba. A san e pasa, mi kon bari mama o doo. A san e pasa, mi kon bari mama o doo. Mi a no da mama, mi a no da mama, mi na amba. A san e pasa, mi kon bari mama o doo. A san e pasa, mi kon bari mama o doo. Mi a no da mama, mi a no da Odi, odi, odi mensen, goeiedag, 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 goeiemorgen, goeiemiddag, goedenavond iedereen. Mi e bari odi, mi e taki odi na nen fu Tata. Obia, obia, gado fu gado, konfo fu konfo, kaba fu kabra, profe fu profe. Mi piki fu piki, mi piki fu gron, mi piki fu busi, mi piki fu liba, mi piki fu loktu, mi piki fu sabana, e bari odi gi iniwan bigisma san de a lontu. Nanga ala lespeki, nanga sakafasi tapu a sonde baka, na disi a sonde mamanten, sonde neti pe un mag de. Vandaag is 27 april 2025. Ik ben niemand anders dan Gino Vient, obiaman Gino Vient. Kantasi obia. Mopo fu Para Komiti Kawna. Komiti ala sei na ini Sranan kondre, na ala sei na Afrika, na ala sei tapu a grontapu. Mi de, mi de, mi de, mi de. Mi e bari un alamala wan. Even mijn camera even wegschuiven. Ja. Au. Au, au, mi baka hati mi even. Ja. Maar mi e bari un alamala wan bigi odi nanga ala lespeki nanga sakafasi pe un mag de, èn pe un mag befindi unsrefi tapu a grontapu tide. Mi e bari ala sma dape odi dape na Sranan kondre. Komiti Para dape, komiti ala presi, Koroni, Nickerie, Saramacca, Boven, Brokopondo, Sipaliwini, Guyaba kondre, ala den presi dape mi e bari odi. Ik groet mijn moeder hier zo vanuit Matsiperoti. Odi, odi, lespeki, grani nanga sakafasi. Nanga Rolin Vian dape na Para pasi, nanga ala lespeki nanga sakafasi, mensen. Odi, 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 odi. En ik groet iedereen zo in Frans-Guyana. Lespeki, grani, en mi no fergiti den sma na Sranan dape na tapu pasi dape na Latu pasi, Abraham Seigel, Pono, Abra Broki, Binnenstad, Paramaribo, ala sma dape mi e bari odi, want mi gwe so snel na Fransei, dape na Frans-Guyana. Maar ik groet iedereen daar zo ook in Frans-Guyana, nanga lespeki nanga sakafasi. Celine, nanga Veronica, nanga Orlando, Rinaldo, ala un dape mi e bari wan bigi odi. Mensen, alles goed daar zo op Facebook, geluid is goed. No wan echo no de, mensen. En un meki mi sabi, en mi sabi efu wan echo de, un meki mi sabi direct, direct, direct. Maar allemaal mensen, mi e bari un dape na Tata Kondre dape in Zwolle, Lelystad, Hilversum, Bergen, Groningen, Uiterlo, Arnhem, Utrecht, Bijlmer dape, ala den presi dape mi e bari un dape wan bigi odi nanga ala lespeki nanga sakafasi. En ik groet iedereen daar zo in Frankrijk. Mails nanga den pikin fu Marigate, mi sabi bel mi, ik moet je terugbellen. En ala sma san mi bel, mi bel un baka nanga lespeki fasi. Ik groet en ik feliciteer iedereen san ben abi verjaardag de afgelopen dagen. Un prisiri nanga den wan san abi verjaardag so tide tu. Mi e feliciteri un alamala anga un friyari so tide, èn un nyan, un dringi, un smoko san un abi fu smoko, sigara so, of ingi sigara, of agio, un nyan un peperwatra of san un nyan, mensen. Tide wi o taki abra den ingi. Mensen, ik ben vandaag ook in mijn hele Indiaans overgekomen. Een nieuwe stijl san a frow nai tide gi mi baka. Èn wan nyun krosi baka. A na dido dido mi taki kon mi taki kisi abra ingi. Maar mensen, ik groet iedereen daar zo. Nanga lespeki fasi mi e taki den konfo fu unu grantangi di den tyari un kon tide fisi a telefisi, a radio, a telefoon. En ik kondoleer ala sma san tyari den lobiwan go a sabana in de afgelopen dagen, anga tide anga lespeki anga sakafasi. Èn den wan san abi sikiwan na oso èn of na at'oso, kon esi betre na un lobiwan, mensen. Den fa mi taki, mensen, ik ben niemand anders dan Gino Vient, obiaman Gino Vient, Kantasi obia, en nen na Titi nomo, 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 nomo. Anga den bakaman fu en, mi no mus fergiti den bakaman fu en, ala den bakaman fu en, anga den yorka fu en. Mensen, mensen, mi o taigi wan sani dyaso. Eerlijk, eerlijk is eerlijk. Leki fa John e taki toch, John e taki, eerlijk is eerlijk, Gino. Eerlijk is eerlijk. Un mus meki, un mus gafa gi den konfo fu unu. Un tyari den a loktu, un mus opo den, un prisiri den, un breiti na un, no, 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 mi o taigi wan sani toch, brada sisa. A grontapu, a grontapu switi. Ma fa a grontapu switi, a yusrefi mus meki en switi. A yu mus meki dati ala sani tapu a grontapu switi. Ma san yu abi fu du leki libisama, leki yorka, yu abi brasa yusrefi hori toch. Yu abi bribi ini tapu Anana Tata èn bribi tapu yusrefi. Want dape e kon toch a bribi san yu mus abi leki libisama. Toch, titi, a taki odi, odi, lespeki grani. Odi, odi, un alamala. Anga lespeki sakafasi. Mensen, a bribi san un mus abi ini yusrefi, a dape a sidon. Sonten, sonten yu o si èn yu o miti furu sani tapu pasi. Furu, furu sani yu o miti, ala sortu sani, ala sortu test, konfo srefi o tyari test kon poti gi tapu yu pasi. Ma yu leki konfo toch, èn yu leki libisama, yu mus sabi taki yu mus luku èn du san yu wani du. San yu wani du èn san den konfo, even mensen, o teki san mi poti a mi lip, mi lip e drei. Na san yu skin e taigi yu fu du. Want un sabi tapu a grontapu yu abi libisama fu ala sortu fasi. Libisma san de, san lobi yepi sma. Libisma san de san e furu, san no wani wroko. Libisma san lobi du ala sortu sani, negativiteit san wi e si, san wi e si negativiteit, èn san den e si positief, èn wi e si ala sani dati negativiteit èn positiviteit. Oké? Ma a heri sani e kon toch, brada sisa, taki wi leki libisama toch, wan fu te wi e luku usrefi toch. Èn te mi e taki luku yusrefi, yu mus luku yusrefi ini a spikri, of yu luku yusrefi gewoon ini a algemeen. Yu no mus go denki tapu yu sisa, yu brada, yu mma, yu ppa, yu omu, yu tante, yu vriendin, yu vriend. No, yu mus luku yusrefi. Èn yu mus aksi yusrefi taki san mi kon du tapu a grontapu, èn san mi wani fu misrefi, san mi wani kon tron, san mi wani du. Èn a tra sani, yu mus taigi yusrefi taki, ei, mi na wan libisama, èn mi moi, èn mi lobi misrefi, èn mi e bribi tapu misrefi, èn mi e bribi tapu Anana Tata, èn mi e bribi tapu ala sani san mi e si, san mi e yere, san mi e taki, èn san mi kan smeri. Want dati a de bigi sani. Èn ini ala ten noiti yu mus prakseri taki ini ede yu wani taki libisma lobi yu. No. Yu mus lobi yusrefi. Te yu lobi yusrefi toch, brada sisa, dan yu no trobi taki, yu no trobi efu sma lobi yu. Omdat san ede, yu lobi yusrefi. Èn yu e bribi tapu yusrefi. Èn dati na a belangrijk sani san musu de ini yu leki libisama, leki konfo, leki yorka. Want dati e meki yu tranga. Èn ala ten yu mus taki mi wani de bun of betre moro dati. Efu mi man, efu mi kan kisi a pisi dati fu Anana Tata èn fu den konfo fu mi. Want luku, mi o taigi wan sani, brada, sonten, sonten wi e aksi fu sani toch. Un wani sani, un wani disi, un wani dati. Èn sonten, sonten wi e kisi, of sonten wi no e kisi. Omdat san ede, a pasi fu yu, kon un taki a pasi fu yu na fu yu mus rij wan Toyota. Kon mi gi wan voorbeeld. Ma a pasi fu yu brada of a pasi fu yu sisa de e rij Mercedes. Yu no mag dyarusu tapu a pisi sari srefsrefi. Yu mus breiti san yu abi. Yu no mag abi dyarusu tapu no wan tra sma, no wan libisama. Èn tapu no wan konfo tu. Bika den konfo san yu abi toch, yu mus sabi taki iniwan konfo san yu abi, abi sabi. Èn den sabi san den abi na fu begeleid yu leki libisma te a buba no man moro. Te a buba naki en laste blo, a dape yu konfo, den konfo fu yu, anga yorka fu yu. Kon taki a yorka fu yu no e prati ete. A den konfo fu yu e prati. A momenti dati a buba tan tiri, den konfo fu yu e haga, e gwe na den posu. A yorka e tan nanga yu te yu go na sabana, a dape a sidon. Yu ferstan, brada sisa? Un sabi, brada sisa, taki konfo, son konfo kmopo na Afrika, èn son konfo na Sranan den ben de. Yu ferstan? Èn un sabi son konfo a yorka, èn son konfo a no yorka. Yu ferstan, brada sisa? Son konfo kmopo na sabana, son konfo na libisama san ben de bifo, nana en du san a mus ben du, dan a taki go so, du so. Daarom sma e taki so, je wordt weergeboren te Jezus Christus kon baka grontapu. Dati den man e taki, a nonsens den man e taki. Luku, mi o taigi wan sani, brada sisa, toch. A nana e bepaal efu yu leki libisma o kon baka leki wan libisma. No wan libisma leki yusrefi kan taki a sani dati. Bika den no abi a makti. No. Den no abi a makti fu taki dati, den no abi a makti fu puru a sani dati uit den mofo, bika den no sabi. Yu ferstan? Mi no sabi, no wan sma no sabi fa yu o kon baka ini yu tra libi. Yu kan tron wan. Mi no sabi, mi no taki san sabi, no sabi, brada. Mi no hori wan spotu. Bika a leki fa mi taki toch, a nana tata. Yu ferstan? A leki fa mi taki toch, son konfo a yorka. Toch? Den ingi toch, tide wi o taki abra ingi tongo, ibri ingi tori. Den ingi a yorka. Ma dan wi o go bigin nanga a busingi toch. A busingi, efu a wan obia, dan den ingi, den lalala ingi, den brada nanga sisa fu unu, den kari a obia sama wan piai. Toch? Wi e taki a busingi. A busingi, a busingi obia. Oké? Ma dan un aksi unsrefi dan, a sani san mi sa de mi e taki a tori tide, abra a yorka tori. Taki, fa a kon taki kriyoro, ala sortu sma, ingi e bari den koko. Fa a kan? Dati na a sani toch, fa a kan. Dan mi o gi a pisi disi. Efu un sabi, ini a ten di den brada nanga sisa fu unu, den afo fu unu, toch? Son fu unu, den afo fu unu, son fu unu lowe go a busi, toch? Dan den sama san ben de na Sranan kaba, bifo den yobo anga wi Afrika, anga wi Indonesian, anga wi India, Sneisi, ala sortu tra folku, doro na Sranan. A den sma dati ben de fosi, sma dati ben de ingi. Dan san pasa, den konfo, toch, den ingi konfo, dyodyo den sama disi. Yu ferstan? Dyodyo den sama, na leki te yu na fu Koroni, dan yu go libi a Para. Toch? Dan sonten, sonten a kan dati wan fu den konfo Para kon dyodyo yu tu, kon na yu. Yu ferstan, waka kai yu. Bika a teki leki wan pikin, bika a teki leki wan pikin fu Para. Dan a sani dati e psa. Yu ferstan, a so a pisi tori dati waka. Ma san mi wani taigi unu taki, yu abi watra ingi nanga busi ingi. Toch? Sonten yu mus sabi taki konfo nanga konfo e miti. Dan sonten, sonten a watra ingi nanga busi ingi e miti. Èn ala konfo e miti nanga densrefi. Ma dan yu aksi yusrefi, ma dan efu wan Kromanti miti nanga wan Apuku, fa? So tongo de taki. Na sabi yara, mi no taigi taki mi sabi. Mi no sabi. Ma den kruderi nanga densrefi. Den kruderi bikasi den musu, wan fasi musu de fa den kan ferstan densrefi. A musu. Omdat san mi e taki dati toch, brada nanga sisa. Te, toch, arki bun yara. Te sani musu du, toch. Efu yu kon taki ini a goro fu yu, toch, ini a oso fu yu, yu abi a busi ingi, yu abi a Apuku gado, èn yu abi a dyaini. Toch? Èn dan yu abi a opete. Den ala fo mus man kruderi nanga densrefi. A no so? Dati wani taki wan tongo de san den alamala mus man ferstan. No kon un poti en so, luku Sranan. Omeni taal den taki a Sranan. Ma yu abi wan taal san ala sma e ferstan, na Sranan tongo, a no so? Winsi pe yu go, yu taki Sranan, ala sma e ferstan, yu kan go te dipi dipi. Den man ferstan yu. A so a de ini a konfo, taki wan tongo de, mi no sabi a tongo san den taki, no yara, mi no sabi. Mi no kon taigi yu dati mi sabi a tongo disi na a tongo san den man e taki, dan den alamala e ferstan densrefi. Mi no sabi a sani dati. Yu ferstan? Mi no aksi, mi no wani sabi tu. Yu ferstan? Na tumsi furu sani mi sabi. Luku toch, mi o taigi wan sani toch, brada nanga sisa. A moro weinig san yu kan sabi fu den konfo fu yu, a wroko san den du, a moro bun. Yu sabi san mi e taki dati toch, brada nanga sisa toch. Luku leki wan watra ingi toch. Efu a man kon toch, a sabi fu a watra ingi, a watra ingi moro furu toch, mi o taigi wan sani san a watra ingi e du furu. A watra ingi na wan fu den konfo, sonten sonten wi e prakseri na a bakru wan e tyari koloku kon. Mi taki no, a no a bakru wan, ala konfo e gi koloku. Ma ingi, a watra ingi, en na wan fu den bigi wan, wan fu den san e tyari koloku kon. Sondro dati yu gi wan sani. Sondro dati yu go du wan sani, a e gi koloku. A koloku kan kon ini fasi. Ini fasi a watra ingi e du dati. Den aksi fa. Na wan fu den sabi san a abi. San a abi. A sabi fu en na koloku, na yu kan waka strati, yu feni moni, yu feni gowtu. Èn a bigi sani fu en na gowtu. Yu ferstan? O meki yu feni gowtu. Pardon mensen, mi e dringi wan pikin stroop dyaso. Un no dyalusu, efu wan orgeade, un dringi un orgeade, efu wan gingerlet, un dringi un gingerlet. Mi na wan sani fu figi mi ofu srefi, ma mi o gebruik a pangi fu mi. In elk geval. Ya, brada, sisa. San mi e taigi un dyaso, toch, un arki bun. Den ingi toch, den tu ingi, a busi nanga watra ingi. A watra ingi, moro furu, a de nanga en prisiri, a lobi prisiri. Oké, a lobi prisiri nanga en asi. Oké. Te sonten toch a e waka kon toch, dan ini ala ten a man, a konfo disi lobi taki, a lobi en sani, en kasiri, a lobi en peperwatra. Èn o taigi tru taawan en peperwatra. O no kon nanga no wan drai drai. No, o no kon nanga drai drai. O sori taki ei, o tyari en kon na yu noso, o tyari en kon ini yu mofo, o tyari en kon ini yu ede taki ei, boro wan peperwatra. Èn sonten sonten a kan sori a fisi srefi. Oké. A watra ingi, te a e sori ensrefi gi en asi toch. Te a wani sori ensrefi lala lala gi en asi toch. Na te yu tyari a tangi gi en, dan te yu o miti en na ini a watra. Dan a kan sori ensrefi sonten leki wan fisi. Sonten sonten kande te yu de a liba, yu kan de ini wan presi, yu dansi wan kriki, dan yu sidon, dan yu yere fisi e dyompo. Pap! Pap, pap. Na ingi fu yu. Na ingi fu yu. A no taki fisi de ini a watra soso. No, no. Kon yu e bigin wan yere. Pana, pap, pap. Na ingi fu yu dape. Ei, te yu dan luku mi dyodo dyaso yara. Mi de. Mi de dyaso. Dan san yu abi fu du toch? Daarom mi e taigi un toch, brada sisa, te yu e si, te yu e yere, te yu e sabi, altijd un piki. Bari odi, taki baya odi, odi, lespeki grani nanga sakafasi. Lespeki, lespeki. Yu ferstan, mi e bari odi. Omdat san yu e toch, brada sisa, konfo, son konfo de taki, den ala ten den wani meki yu sabi taki den de na lontu. Den de na lontu dati yu musu meki den sabi taki yu e yere den. Yu e smeri den. Yu e si den. Dan yu ala ten yu abi piki. Toch? Èn a watra ingi toch, brada sisa, efu a abi wan tangi fanowdu, o sori yu. O kari kon tapu a liba. A no tapu a liba, ma o sori taki a de tapu a liba, o sori taki a de a kanti, a sidon tapu wan sidon, wan ston, a e waka sei a kriki, yu ferstan. Dan sonten yu si a smoko wan sigara, sonten yu si a e waka wan peiri na en anu, sonten yu si a dringi wan, e sidon na tapu wan tompet, wan ston, tompu, e dringi wan sani. Of sonten a kon waka kon aksi openlijk ini yu sribi taki, ei, mi lostu wan dringi. Of angri e kiri mi. Ini ala sortu fasi. Bika ala konfo abi en fasi fu du dati. Toch? Dan yu toch, leki asi toch. Yu no mus drale te a konfo e kon aksi yu wan sani. Yu no mus go denki. Sonten, sonten a ingi kan kon sori ensrefi leki wan kuli, wan Hindustan, wan Yapanesi. Yu ferstan? Èn moro furu den kon nanga grati wiri. Den waka kon. Yu ferstan? Dati yu mus sabi taki, ei, a sani san mi si dape, a no wan Hindustan, a no wan Yapanesi. Ma na a ingi, a watra ingi. Èn ala ten fu a watra, verschil tussen a watra ingi, a busi ingi. A busi ingi na heri tra fasi. A busi ingi dati, a man dati no e lafu. En no e lafu. En na wan konfo san a de ernstig te yu kon tapu en, a difrenti fu a watra nanga busi de falek, a verschil bigi. Bigi. Èn a watra ingi toch. Den man taki te yu go wan prei, yu no si watra ingi, yu no si ingi, dan a prei no, no, a no tru. No. A no tru. Wan mu taigi wan sani toch. A busi ingi nanga watra ingi. A no te yu naki a brenbren dan yu si a watra ingi dyompo kon. No. A voorwerk fu a watra ingi mus seti na fasi. A sem na a busi ingi tu. Efu a voorwerk no seti, te a voorwerk, efu a obia sama, toch, no busru na asi fu a ingi na fasi, dan a ingi no kon. O no kon. Yu abi fu kruderi nanga en taki, ei, taki luku no, wan prisiri o de. Èn kande fosi a prisiri, yu abi fu kari en kon, taki luku no. Baya mi bigi sama, o gi wan prisiri, mi e begi waka kon. Buku o kuutu taki luku tu a prisiri de. Dan disi ma a sani fu a watra ingi toch, a bigi sani fu en. Yu abi fu teri en na liba. Te yu teri en na liba, a kon teki en sani. Dan yu sabi 100% na a prei o waka kon. Èn te a waka kon, toch, arki bun toch, brada sisa toch. Na a ingi dati, yu no si a kon bai, a bai. No. No. O no kon meki papakas. Sensrefi. Yu ferstan? O kon srafi kon dansi. Srafi o kon dansi. Dan srafi yu o si fa a kon so srafi. A no so srafi e gwe baka. Na so e gwe baka. Yu ferstan? Efu a taigi taki luku a dei dati yu weri so gi mi. Weri wan redi bruku nanga weti strepi of san. Wan moi, you know, anga wan moi empi moi sani ini en, dan yu kon, dan yu de kba. Yu ferstan? Èn a srefi sani fu a busingi toch, de tra fasi now. Te yu de tra fasi fu a busingi te yu waka kon. Omdat a man dati na wan man san, leki fa mi taki, no e prei. Te a doro a bari, hu, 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 hoi, hu, hu. Dan a bari, dan a poti a noso a loktu. Dan a poti wan, dan a snapu tapu wan futu. Te a bari so, ho, dan kande san a bari, ho, dan a saka gwe direct. Bam! A gwe. A gwe. A gwe, a no dansi, a no dansi, kande a no dansi srefsrefi, a gwe, bam. Omdat san ede toch. Te a man dati e kon toch. Efu a man waka kon, bam. A man luku so, a man luku so. Èn dan yu kari en zomaar kon. Èn taki, neks no de fu du. A o gwe baka, a e gwe baka direct. A e gwe. A busingi a wan konfo san moeilijk fu waka kon. Kon poti en so. A moeilijk fu waka kon. Daarom te yu e si sama, toch, e sonten e suku kari na busingi, a man no wani waka kon. A no wani waka kon. Omdat dan yu de toch, brada sisa, a konfo dati a wan konfo san ini ala ten a e hori ensrefi wan. Èn a e kibri ensrefi furu tu. Furu furu a e kibri ensrefi. Yu o prakseri taki, ma se, omdat san ede, a no e go a waka. A man dati e tan nomo na en bon. A dape a e bari. Yu sabi toch. Èn mi o taigi wan sani. Arki bun yere. Kari un no sabi. A man dati toch, a busingi toch. A man dati a wan fowru e waka nanga tu yere. A wan fowru. A man dati a wan fowru. A posu, a man e tan a wan bon posu. Ma a man dati a wan fowru. Na a posu fu en. Na wan fowru. A puisi. A busingi. A wan fowru yere. A wan puisi fowru. Daarom sonten, sonten toch. Yu sabi den man e taki san sonten toch, sonten toch. Ma yu mus luku bun toch, sonten toch. Te a busingi daai yu toch, brada sisa toch. Dan te yu e go a busi sonten, sonten toch. Dan yu e yere a fowru e bari. Leki wan libisama e bari. Yu ferstan? Èn dan yu o prakseri na wan libisma e kari dape. No. No, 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 no. Yu ferstan? Èn dan te yu luku, dan a bari toch san yu e yere. A dyersi taki a man e bigin dya, ma e gwe. Yu o prakseri a fowru de dyaso. No, a fowru de o farawe. Ma yu sten kon langa kai yu, dan e gwe baka. A dido dido toch, mi o taigi wan sani. No wan sama feni na posu, a kan taki taki a wan busingi e tan dape na bon dape. A no de. No wan sama, efu wan sama taki a sabi pe wan busingi de, a e lei. A e lei. A dido mi didi taki toch, a busingi toch. Na leki a konfo disi. A yaw komanti. Yu no man feni en posu. Pala yu no man feni en. Koroni, Nickerie, san winsi pe yu go yu no man feni a posu fu a man dati. No wan libisama no sabi pe a de. Leki a busingi tu, no wan libisama sabi. Èn a konfo no taigi tu, no tyari go sori. No. Na sabi san ede ya. Na sabi. Mi na sabi. A pisi dati mi na sabi, no. A dido dido, un mus sabi altijd toch, taki son sani fu konfo, toch, na fu libi en fa a de. Na fu libi en fa a de, na fu sabi ala sani. Èn dido dido son konfo, leki a busingi, a yaw. Yu na sabi. Èn a no de wan. Want san yu psa toch, te yu denki a fowru e bari dyaso toch, fu a busingi toch, dan yu luku, dan a bari baka gi yu. A lasi e tyari go lasi a busi. Èn dido dido mi taigi yu wan sani fu a busingi toch, brada sisa. Sonten, sonten, pardon mensen, sonten, sonten, te a e kon toch, a e waka kon, dan sonten yu si a bari kon, dan a no taki noti. A no taki a no man taki. No. A no wan, a no e taki, a no wan taki. A no taki, a o gwe gewoon. A watra ingi na a srefi sani tu. Te a watra ingi waka kon, boi, yu mus dwengi en meki a taki. Anders a no e taki. Den sani san wi e si, ingi e bari, e meki ala sortu bla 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 sani. Papakas, bakru. A so mi e dringi pikinso watra baka. Een beetje stroop. Luku, mi o taigi wan sani dyaso, brada nanga sisa. Konfo ingi, busi ingi, konfo. Na tu konfo dape san de taki, efu a no wani taki, yu mus libi en. Efu yu si a waka kon, yu mus breiti a waka kon. Dan yu mus tere na a fa. Ma te yu si a waka kon, a kon, a gi futu, a gwe srafi baka. Èn leki fa mi taki ini den tra sani toch, a watra ingi toch, en nyan moro furu na broko kindi a e gi. A broko kindi a e gi yu. A e dansi bijna leki na Aisa. A e skoifi en futu. Yu sabi Aisa e dansi, a e skoifi en futu toch. A e dansi wan fasi. Ma ingi disi, a bijna leki dati, ma ingi e broko kindi. A watra ingi. Ma yu e si te den e prei watra ingi, ala sma e dyompo, bla, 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 bla. Èn a dyompo den dyompo. Yu ferstan? Èn den e meki wan lo bari ini a heri sani san den du. Efu yu kruderi nanga wan watra ingi toch, te a waka kon, dan a man dati no e taki tranga ini a tongo fu en toch. Ini a ingi tongo fu en toch. A no e taki tranga, a e taki srafi. Èn dan efu yu miti wan owruwan, hei! Dan yu mus go ini en yesi go arki san a e taki. Yu mus go ini en yesi te a e taki, want a no o taki tranga, a o taki srafi. Srafi srafi a o taki. Èn dan efu yu sa sidon dape leki obiasama, arki bun no. Dan wan watra ingi no e bari a koko. Yu no man ferstan, yu no go ferstan san a ingi e taki o. Yu no man go ferstan. Bikasi te Ingi e kon, na en tongo e taki. A watra, a busi, a den tongo den taki. Dan efu yu no e kisi no wan fu den, efu no wan fu den tu e bari ede, of yu e prei yu e kisi den, dan yu o taki kriyoro tongo nanga den. Yu o si en o waka gwe, o saka gwe fu yu. O poti a syen. Omdat san ede, a so den de kaba. A so den waka, a so den de. Te yu si wan Ingi waka kon, dan yu taki kriyoro tongo tu. Dati wani taki a ben kon kaba, dan den sama taki, koti en, koti wan mofu anga en taki te yu e kon tra leisi, wi e begi nanga lespeki fasi, yu kan broko en gi mi ini a nengre tongo, a Sranan tongo. Èn efu a wani, a e du en, ma efu a no wani, a no du en gi yu. O taigi yu taki no, mi no o go du en. Mi á go a sumba siki. Hey! A so a o taki o ini a tongo fu en. Yu ferstan, brada nanga sisa. Luku, mi o taigi wan sani dyaso tu. Yu e sa si sama. Ayo. Yu e si sama e kon, e prei taki, fa den taki en, e prei taki konfo e bari na den koko. Toch? Taki Ingi e kisi den, Ingi e bari na den koko. Pardon, mensen. Taki Ingi e bari na den koko. Ma fu tru, a no Ingi e bari na den koko, a den e bari Ingi na den koko. Yu ferstan? Want leki fa mi koti tu, taki den watra, den busi, den na konfo san, èn ini wan konfo, a no Ingi wan, no, a no Ingi wan. Ini konfo san de, te yu si a waka kon, toch, dan sama de a lontu, èn moro te sama de a lontu, dan den o kon sori trutu suma na den. Èn fu tru, èn sori trutu suma na den, san den o du? A den tongo den o taki. Te den si wan basi, den kan sabi, of te den si wan sama wan prei basi, dan a dati den o kon na dorosei. A den tongo den o taki. Want den o luku fa yu sidon. Efu yu man ferstan den, na san yu waka. Efu yu don, efu yu abi san de na yu fesi. So. Dan sonten, sonten te yu e si sama bari, dan den e krei. A no taki a sari a konfo e sari, of a konfo e mandi. Ma konfo sonten, a yesi san ede mi waka kon dyaso. Ma sonten a waka kon fu en asi. Trutru fu en asi. Meki a asi si taki presi pe a waka kon, pe a bari taki no kon, a kon toch. Luku san e psa. Mi waka kon, ma no wan sma no man taki nanga mi. No wan sma no man ferstan mi. Èn mi bari fu no kon dyaso, ma toch yu e kon. A mi o poti a disi. A dati e psa. A dati e psa, brada sisa. Èn daarom toch, brada sisa, mi o taigi wan sani. Te ini ala ten te wi e du un begi, altijd te yu de konfo, un leri mi den tongo fu unu. Meki mi sabi mi tongo. Meki mi sabi un tongo san wi e taki. Sanede mi e taigi un a sani dati? Omdat na ini wan ten, te a konfo fu yu waka kon, winsi sama no de dape. Arki bun. Winsi no wan sma no de dape san man ferstan en, ma yu leki en asi man ferstan. Yu ferstan? Yu man ferstan san e psa. Dan bakaten na konfo fu yu saka, yu man taigi lanti, den sma sa de a lontu, taki luku mi, a bigisma doro, èn a bigisma taki so, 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 so. Klaar, Kees. Un ferstan? Dati na a heri tori. Èn wan tra sani san mi o tyari kon toch, na fu den, fa den kari en, fu a busingi toch. Wi o go toch even tapu a busingi. Want a busingi toch, mi ne, a no taki mi e poti den a watra ingi a wan sei, no, no, no. A busingi toch, yu kan poti, yu no poti en leki, mi no poti en leki na a dyebri nanga a gon ingi. No. Omdat san ede, toch, a gon ingi nanga busingi toch, den tu dati toch. A tongo fu a, fa den kari en, a gon ingi toch. Kon un taki, mi no sabi now. Mi no go na en tapu nownow de. Wi o taki nanga abra a watra nanga a busingi. Yu ferstan? Wi o libi en dape. A busingi toch, brada sisa. A man dati toch, efu a wani taki en asi mus du wan sani gi en, o kon o piki a asi fu en. Ma sonten, sonten, ai, brada. Pardon. A busingi toch, brada sisa. Sonten te a e kon sori ensrefi son leisi toch. A kan sori ensrefi leki wan manu, toch. Dan a weri ala en sani, ala en krosi, ala sani so. Poti en to tapu en ede, a ingi to na en ede. A ben e beri ala so sani na en skin toch. San ede sori dati toch, ati toch, brada sisa, a sani disi toch, wan lo libisma, wan lo brada sisa no sabi san de e waka kon kon sori. San e sori dape, e sori fa a ben de leki wan libisma. Yu ferstan? Fa a ben waka leki wan libisma, dan a ben de. Ma son libisma, brada nanga sisa, wi e prakseri taki un mus go bai den sani disi, un mus abi den sani. No. Na sori a e sori yu. Efu yu wani, yu kan du dati. Yu ferstan? A de na yu. Ma moro furu toch, san a e sori yu dape na luku fa mi de èn fa mi e waka, ben waka. So na mi. Yu ferstan? Èn dan sonten, sonten, a ingi dati toch, a busingi toch, sonten a kan tyari en go na en kampu. Èn furu leisi toch, den ingi, a watrawan nanga busiwan toch. Sonten a watrawan toch, a e tyari go a ondro liba. A e tyari go ondro liba, sonten a e tyari go a soro, kon sori taki luku, disi na mi pranasi. Disi na mi famiri dyaso. Yu ferstan? Èn a busingi toch, en sonten te a e tyari go na en kampu, na en pranasi, toch? Dan sonten a no soso ingi yu e si. Yu e si ala sortu sani. Yu e si dyaini, yu e si kromanti, yu e si apuku. San ede? Bikasi den alamala e libi mindri densrefi. A dido dido. Yu ferstan, brada sisa? Ma a watra ingi a de defrenti. Te yu go, na so ingi yu e si dape. Soso ingi. Èn sonten a e tyari yu precies na den dorpu, na sei a liba. Na sei a liba. Taki na so, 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 luku na so, so, so. Na a oso dape, na a kampu dape. Èn yu abi furu pranasi san de, ma no wan libisma e tan dape, ma den konfo e tan dape ete. Den posu fu den konfo dape ete. Yu ferstan, brada sisa? A dido dido sonten, sonten, Sowan fu unu, brada nanga sisa, wi e dren tak' un de na wan pranasi, ma a pranasi un no sabi srefsrefi. Dan te un doro na a pranasi, dan wi e si ala sortu sani. Ala sortu sani wi e si. Sonten wi e si prisiri e hori. Krutu e hori. Ma a sani, te wi e si, un no fergiti san wi e si. Poti a koko. Poti a koko. Efu mi go tapu den prodo fu den konfo. Yu ferstan? Dan sonten, sonten, dan a busi ingi, toch? Sonten, sonten a kan taigi yu taki meki sowan taitai gi mi. Want den alamala o kon taigi san den wani. Sortu prodo yu meki gi den. Sortu gudu yu wani poti a yu skin gi den. Ala ten den o kon taigi yu a sani dati. Den o sori yu. Èn sonten, sonten, a no de bigi bigi sani, a de tyin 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 sani. Yusrefi e skreki taki, ei, na disi a bigisma disi wani. Na disi a bigisma wani. Dati na ala. A busi ingi, toch, abi wan dringi san a lobi dringi sonten so. A no lobi dringi altijd. No. Zeer zelden, ma kasiri a lobi tu. Ma a dringi wan tranga sani, dati na cognac. Yu sabi, toch? A e dringi a cognac, a bruin sani. A lobi a dringi dati. Ma a no e dringi en ala leisi. Na taafi, na ini wan, kande wan blauwe yari so, a kan dringi wan shot. Ma a kasiri, a ingi sigara, a lobi smoko. Yu ferstan? A lobi smoko. Efu a wan obia, dan yu o si ini ala luku san a e du, ini ala wroko san a e du, yu o si yu o abi en sigara. Èn a e wroko nanga palm. Nanga palm. A man na puru palm a man e wroko. Èn a e dringi en. Nanga dati a e wroko. Anga en sigara. Trawan abi tra sani. Ma den sani san a musu abi, na en sigara nanga palm. Yu ferstan? Èn mi o taigi wan sani, toch. A obia busi ingi, toch. A man dati, toch, te a de, a de a lontu, of te a de nanga en asi, of en asi sreka na fasi, sonten, sonten, moro furu a no lobi taigi sama taki en na wan obia sama. En na wan obia, wan busi ingi obia. Moro furu den ingi e taki a piai. No. Èn mi o taigi wan sani. Un no meki sma kori unu kon taigi yu taki dati a piai ingi. A wan sma, kon taki fu a dorpu, sabi en, o waka taigi taki, ai, a man dati e wroko. A wan piai ingi. Ma ensrefi, fu ensrefi mofo, yu no o yere, a no o taigi yu. No. E waka kon na yu san, a no o taigi yu. A no e taki. Den sma dati, den busi ingi, den piai. Daarom, a tranga fu feni wan. Ma yu abi furu sama, arki en no. Yu abi furu sama san e waka den taki na a piai. Furu libisama de. Den taki na a wan piai ingi, a wan piai ingi den kisi. Den lei. Den lei. A mi o taigi yu wan sani, toch. Wan piai. Wan busi ingi, efu a no sreka kon taki a Sranan tongo, èn meeste fu den, den no e taki a nengre tongo. Yu o abi wan ingi sama, san man taki na tongo, fu fertaal gi yu. Fu fertaal gi yu. Want te gyango, te bigi sama waka kon, na tongo fu en o taki. A tongo fu en o taki. O no taki fa den taki en ba a Sranan tongo. No. O taki a ingi tongo fu en. Èn efu yu no man ferstan, Èn daarom dido, dido, altijd efu yu go a wan piai, yu o miti wan sma, wan bigisma of wan sma o sidon sei a piai san o fertali. A no den wan san wi e si, den vertaler san de na den Krioro wan san de, no. Den man na papagas. Yu o si wan sma o de bij. Èn sondro a sma, a bigisma no kari a piai kon a loktu. Want efu a kon, yu no man fertali, no man ferstan en toch. Dan soso, dan wakti tapu a vertaler. Yu ferstan? Èn dido, dido, fu feni wan piai, yu mus abi koloku. Yu mus abi koloku fu feni wan. Sonten, sonten yu mus go na wan dorpu, wan ingi dorpu, dan yu feni wan dape. Efu yu feni wan na dorosei fu wan dorpu, dan yu mus luku bun. Yu mus de voorzichtig. En handeling, ala sani. Ala sani. Ala sani yu abi fu luku, dan yu o sabi precies. Èn leki fa mi e taki en toch, brada sisa. Te wi e go na wan obiasma, no go gewoon tapu wan obiasma. No go teki, opo yu ai luku ala sani finifini. Èn no syen fu waka gwe te yu si wan fromu. No, no syen a pisi dati. Waka gwe, no tan anga. Omdat sanede, te yu waka miti wan piai ingi toch, wan obia busi ingi, dan a e verschil furu te yu doro fesi wan kantasi obia, wan puku obia, wan kromanti obia, wan iniwan tra obia. A verschil de. Yu no mus go denki taki, ei, na so mi si en na wan kromanti obia, na wan, kon taki wan dyebri, wan opete. Moro furu na opete. Dan yu go waka, dan yu go miti wan piai, dan yu si, yu denki dati yu o si a sem sani. No, a no de a sem. De handelwijze de helemaal anders. Dus in ala obia, ala obia abi en eigen handelingen. Maar a ingi srefi toch, a busi ingi, a piai obia, te mi e taki piai, mi e taki abra obia. A de helemaal anders. Sonten yu o prakseri taki, ei, fa a bigisma disi de. Omdati te yu doro na wan piai, mi o kan taigi yu taki, yu no si pren, pren, pren san ini a man presi of a uma presi. No, yu no si den sani furu furu. No. Gewoon normal. Leki fa yu si a man, a no san a man kon, a man sidon. A man taki oké, un sidon, a man sidon gewoon. A man taki nanga a vertaler fu en. Oké, a man taigi a man, yu ready? A man de, a man teki palm, of san a man du, a man teki, a man kari a piai kon. Èn un mus sabi taki, te a e kon, na direct, bram, bram, bram. Èn a e teki langa. Èn a e teki langa. No, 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 èn a e teki langa. Sanede mi e lafu toch, brada sisa? Omdati furu sma toch no abi bribi tapu sonten san den si. Omdati furu sma wani furu fu obiasama. Trutru obiasama. Furu. Luku a watra ingi toch. Sonten, sonten en na basi sonten yara. Yu wani goro. Sonten, sonten en na obia. A man dati toch, a obia dati toch. Te yu waka kon, a de yu o denki a de gewoon. Ma a man dati, a no noti noti fu bari kon. A de gewoon na en fasi, kon a de na en fasi, a kon a taki. Èn dan a sani dati de furu na brada nanga sisa san abi watra ingi tu. A no a obiawan tu. A watra ingi tu. Sonten, sonten gewoon a de tu, dan a kan waka kon tapu yu gewoon. Èn a sori wan sani gewoon. Ma wi libisma tu, brada sisa, wi e du sani son leisi, ma wi e si taki wi e du wan sani, ma a sani san wi e du, wi e taki wakti. A no mi taki dape so net. Suma nen? Un no e go aksi taki suma nen. Want a sani san un taki, un sabi taki wakti, mi no taki so wan sani, pe mi mopo nanga so wan sani. Èn dape tu, na watra ingi sonten e waka kon e kon taki. Want a watra ingi tu, brada sisa, un sabi taki mi e taki, a de taki, wi alamala na obiasama. Omdat sanede mi e taki dati, omdat ala den konfo fu unu abi sabi. Abi den eigi sabi. A dido mi e taki dati. Èn dido tu, brada sisa, un mus sabi a sani disi, sonten, sonten te wi e taki, un mus arki na unsrefi san wi e taki. Un mus luku den handelingen san wi e du. Un mus luku fa a skin e reageer. Son leisi. Dan yu o sabi precies suma na yu. Yu o sabi san e gebeuren a momenti dati. Yu ferstan? Te yu no sabi a sani dati tu, brada sisa. A daarom mi e taki tu, brada sisa, yu mus sabi yusrefi. Èn luku fa yu e go dei nanga neti anga yusrefi èn fa yu skin e reageer tapu ala sani. Omdat di dape yu e tron wan nanga yu kon, dati tegen te a kromanti kon, te a ingi kon, yu sabi. Te a busi ingi kon, yu sabi, te a puku waka kon, yu sabi. A no te wan konfo e bari, dan a wan tranga konfo, a wan disi konfo, a wan hebi konfo, a disi, no. Ala konfo, mi o taigi wan sani dati tide, brada sisa. Ala konfo e kon rustig, yara. Ala konfo e kon rustig na yu. Ini ala momenti te a wani. Te a wani kon meki bari, kon meki bari, te a wani meki lanti sabi. Ma te a no wani meki lanti sabi, èn furu fu den, den no wani taki lanti sabi dati den de nanga den asi. A dido mi taki tu, brada sisa, taki yu mus sabi oten yu skin e tyentyi. Oten sani e psa ini yu ede. Oten yu skin e beweeg wan fasi. Oten yu mofo e drai. Oten yu yesi e krasi, oten yu noso e krasi, oten yu ede e krasi. San e psa baka te yu krasi ede, te yu krasi noso, san e psa yesi. Te yu zow e bari lafu zomaar, san ede, suma dape? A dido dido. Te sani e, te yu skin e tyentyi, altijd yu mus aksi. Leki asi. Leki pikin. Altijd taki ei, ofa. Suma dya? Grani, lespeki fasi. Yu waka kon baya, suma dyaso baya? Sori mi suma dyaso, mi wani sabi. Dan dape, dan yu o sabi san e pasa. Dape yu o sabi taki, o, ai, na Apuku ben waka kon. Fa yu sabi dati na Apuku? Yu no si dati a waka kon, a bigin taki wan fasi, dan plotseling mi taki wan wortu, ma mi no e ferstan a wortu san mi taki. Yu si toch? Èn dape yu e sabi taki, ei, o, na so Apuku e kon. Of Apuku kon, dan a bigin naki tapu en futu. Of dan mi go teki pikin Apuku, pikin pemba. Mi firi teki pemba, gewoon mi e poti pemba na mi anu. Ma yu e prakseri taki te yu poti pemba na yu anu, wan sani o bari. No. Yu e poti pemba na yu anu, dan zomaar yu e bigin krutu. Yu e krutu, yu e taki. Dan yu e figi anu. Want so yu mus kon leri fa yu bigisma e waka kon na yu. Want omeni leisi a bigisma e waka kon na yu, ma yu no sabi. Yu no sabi. Of bam bam, yu go na wan sisa oso fu yu. Yu si a pikin e krei, krei, krei. Yu taki baya, gi mi a pikin, gi mi a pikin. Tyari a pikin kon dyaso. Tyari, gi mi pikin blo, gi mi disi, gi mi dati, gi mi dati. Kon, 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 bla, bla, bla. Yu bigin naki wan sisa pikin, taki mofo, bla, bla. Suma dape? A no yu dape. A no John dape, yara. A no John e wasi a pikin dape. No. Na konfo fu John e wasi a pikin dape. Wan dyow srefi leki yu, a no sabi neks. A no sabi neks. Na a bigisma fu dyow sabi. Na a puku sabi. Of na a ingi sabi. Dan a e du en sani. A dan, brada sisa. Yu leki libisama, leki konfo, leki yorka. Yu mus sabi taki ini ala ten, te wan konfo e waka kon miti yu. Te mi taki waka miti, te wan konfo e daai yu skin. Yu altijd mus sabi, a didon mi taki ala leisi, yu mus sabi yusrefi. Sabi fa yu e waka. Sabi fa yu e te yu sidon, fa yu e firi son leisi. Sabi a pisi sani dati. Te yu sabi a pisi sani dati, brada sisa. Sonten a no gemakkelijk. Te mi e taki, taki gemakkelijk. Taki gemakkelijk. Taki no gemakkelijk son leisi. Want sonten te a konfo mus kon taki, dan yu e hori a konfo fu no taki. Èn dan, brada sisa, mi o taigi wan tra sani dyaso. Ini ala ten, ala momenti, opo yusrefi, opo yu skin, opo a oso fu yu. No tapu yu oso. Sanede mi e taki dati, omdat sonten konfo e waka kon na unu, ma wi e hori unsrefi. Wi e frede, taki mi wani de a oso, san o psa, disi dati, mi no man sabi san o psa. No, a daarom mi e taigi un taki. Taigi a bigisma, te yu waka kon, meki mi si, meki mi yere, meki mi ferstan ala sani, èn no kon hebi. Klaar, dati wan yu mus taki. Dati wan. Pardon mensen, ik ben vandaag dorstig. Ma ya, brada sisa. Na so un mus opo unsrefi ini ala momenti, taki te konfo wani waka kon, a waka kon. Èn un no frede noti. Omdat san mi e taki un no frede noti. A no unu du a wroko. No. Dan sanede yu e hori taki a konfo no mus waka kon? Sanede yu du dati? Sanede yu no wani meki a ingi waka kon? Meki a waka kon. Yu mus taigi taki yu e waka kon, ma den sma no ferstan efu yu kon taki ingi tongo dyaso. Daarom yu mus sori mi, yu mus leri mi a tongo fu yu. Dan mi kan broko broko gi den. Dan te yu e waka, yu mani, ati bun toch. Dan te a ingi waka kon toch. Dan a taki ingi, dan plotseling yu si a tyentyi go ini Sranan tongo. Dan a taki baka ingi, dati wani taki, a skoifi pikinso, dan yu meki a yorka kon taki, dan yu kon taki baka, dan yorka e kon taki. Yu ferstan? A so sonten sonten a e go. Èn daarom toch, brada sisa, yu meki yusrefi altijd klaar staan, yu mus staan altijd klaar taki konfo waka kon na yu. Dan den man kan kon gewoon na yu sondro taki den feti nanga yu taki, ai, skoifi, skoifi, ma mi wani kon, mi wani kon. Ya, ma te yu kon, san o psa, mi no sabi. Nee, yu no mus denki den sani dati. Want a momenti dati, na a bigisma abi wan, a busi ingi of a watra ingi abi wan sani fu taki dringend, dringend nanga yu, of nanga den sma san de na lontu. Ete wan mama boskopu kon. Dan yu e hori en taki a no mus kon. San o psa nanga yu? Yu o gi yusrefi mankeri. A no o psa nanga yu. Yu o gi yusrefi mankeri, 100%. A no a misi, a no a fowtu. Brada nanga sisa, disi mi wani gi un baka abra den ingi. Den tu ingi, a watra nanga busi. A gron ingi de. Ma dati de na wan heri tra sortu sani baka, wan pisi baka, wan pikin busi, nanga wan pikin gron. Yu ferstan? A tori dati un o taki wan tra leisi. Ma brada sisa, disi na a pisi san mi ben wani gi unu, èn mi e taki un alamala grantangi nanga ala lespeki, sakafasi. Te na nana, te na tata. Te na den konfo fu unu san tyari un tide te fesi a tv, a radio, nanga telefon fu kon arki a program A Konfo na wi sani. Ik ben niemand anders dan Gino Vian. Mi wani taigi un dya, brada, wan sani. Mi wani gi un alamala èn gi tangi, èn gi un grantangi nanga ala lespeki nanga sakafasi di den brada nanga sisa san e donate tapu a program A Konfo na wi sani. Mi e taki un alamala gran grantangi èn unu san e donate ete, mi e begi nanga lespeki fasi un kan donate. Efu un man, un du tapu a app, of du PayPal of PayPal of iniwan fasi fa un man du, un du dati. Èn mi e begi unu nanga lespeki fasi, gi wan thumb up, èn un subscribe gi a program, èn share a program gi ala den brada nanga sisa san un sabi fu arki a program A Konfo na wi sani, mensen. Brada nanga sisa. Ik ben nog steeds achter met bellen. Maar, pardon, pardon. Ma fu taigi un tru, mi ben denki wan pisi sani fu a no siki niet, no. Ma fu bun, èn a e go bun na a fasi san Titi nanga den bakaman e poti den brada nanga sisa tapu pasi. Èn mi e gi un alamala a grani nanga lespeki fasi fu ala lobi san un e gi mi, san un e gi Titi tu, ala bribi san un abi tapu Titi. Mi e gi un grantangi nanga pisi tori te na te na tata. Èn mi e gi un konfo grani nanga lespeki nanga sakafasi tu, a grani fu ala sani di un e poti un bribi tapu Titi nanga mi leki Gino Vien. Maar un tan abi pikin pasensi, den wan san mi mus bel, brada nanga sisa, mi bel. Èn mi o du ala sani san mi man du fu piki den telefoon, ya. Dan kon mi o bari un dape na tapu Facebook nanga YouTube wan bigi odi èn leisi den boskopu san un poti dape gi mi san un wani meki mi du. Jim Lawrence, yu ben bel mi. Ik was vergeten, maar mi no sabi san a frow abi sani, efu mi kisi a kans dan mi o bel yu later, ya. Is niet, dan is het morgen, ya. Maar leki tide, un sabi sonde is een korte dag voor mij. Nanga famiri, maar a e go. Leki fa mi taigi yu, brada, un meki unsrefi happy. Un mus lafu nanga unsrefi. Un winsi san de, un mus prisiri ini ala ten nanga den konfo fu unu. Ini ala ten. Leki o ten mi prisiri, gewoon wan dei mi kisi wan sani. Gewoon mi ben de na mi dofo, brada nanga sisa. Gewoon Titi taki un o prisiri tide, dan un prisiri. Èn a ben switi. A ben lekker. Het was lekker, mensen. A dati mi taki toch. Yu no abi sma lontu fu prisiri. Solanga yu abi srefi. Solanga yu abi srefi èn bribi tapu Anana Tata èn bribi tapu yu. No wan sma no man tapu yu. No wan sma no kan stop yu. Èn daarom mi e taigi un, brada nanga sisa. San mi o taigi un disi. No meki no wan libisama, no wan konfo, no wan yorka kon mindri yu a oso fu yu. Kon yu oso. Winsi den wani gi yu over miljoen, miljoen. Yu kan gi mi 20, 30 miljoen. Te yu waka komoto, te yu taki, ah, ah, teki en tyari gwe baka. San mi abi. San suma na mi, a lobi san mi abi gi misrefi, a ini tapu Anana Tata, a bribi san mi abi dyaso. Yu kan poti wan gon na mi ede. Yu kan sutu mi panya. Mi no geven op. Nana Tata, èn mi no afrontu Nana Tata. Nooit. Nooit. Yu kan du san yu wani nanga mi. Yu kan koti mi anu, yu kan koti mi futu. Mi e taki mi na wan pikin fu Nana Tata. Mi e tan wan pikin fu Nana Tata. Mi no verraad mi bribi gi no wan sani. No wan sani. Te mi taki a so, a so a de. Te mi si mi si redi, mi si redi. Winsi mi drai baka si blaka, no, mi si redi. So a de. Èn dati mi wani gi unu tide, brada nanga sisa. Tan bribi tapu yusrefi. Tan nyan, dringi, smoko gi yu anga yu bigisma. Iniwan bigisma sa de na yu, a no trobi pe den mopo. Solanga den de na yu oso, ini yu oso, brasa den hori. Èn bribi na den tapu. No trowe den gi no wan libisma, no wan konfo, no wan yorka. No. A no trobi omeni pasi, omeni busi, omeni liba yu abi fu abra, omeni sabana yu abi go tru. Waka na a pasi. Èn sorgu taki ini ala sani tapu a pasi krin. Èn begi den konfo fu yu anga Nana Tata, anga yorka fu yu. Meki den krin yu pasi ini ala ten. Winsi san kon, den naki ala sani puru. Winsi san de ete, den suku puru en. Na a bribi san yu abi ini yu. Ya. So, brada, sisa, Jim Lawrence, odi, odi, Sandra Bernardo, odi, odi. Roma, kon mi poti mi bril aan. Kon poti mi bril. En Ramona Malsini, odi, odi. En Jim Lawrence weer. Hiwat Rofilo, odi, odi. En Mafensio Multimorbid. Odi, ben dape. Odi, odi. Robbie Morgenster, odi, odi. Dangi. Bommel Ebilo, odi, odi. Diana Hiwat, odi, odi. Vanessa Deborah is Olenski, odi, odi. Ricardo Boomgaard, odi, odi. Florentine Bernstein, odi, odi. Marlene Dogman, odi, odi. Cynthia Garden, odi, odi. Marcia Hiwat, odi, odi. Fireman Pay, odi, odi. August Favoros, odi, odi. Grantangi. Rasida Collins, odi, odi. Sisa, odi, odi. Harold Boomgaard, odi, odi. Rasida, odi, odi. Natasha Renfrem Center, odi, odi. Trey Seedorf, odi, odi. Nita Koning, odi, odi. Mundo Wentje, Gili dape nanga Weli dape na ini Tatakondre en zoon, odi, odi. In Rotterdam. Grantangi. Sranan Uma, odi, odi, dape na Tatakondre. Frans Cairo, odi, odi. Krakti. Mera Fana Bermuda dape nanga Fana dape in Zwolle, odi, odi. Malaysia Malbons, odi, odi. Bibi, Bibi, lovely Bibi Queen, odi, odi. Dankjewel. En Willem van der Veer, odi, dape, mudu dape, dape, dape ini Zwolle, odi, odi. En is het Ai tevreden, odi, odi. Corneli, odi, odi. Gino, ik droomde steeds dat ik zweef, voeten raken de grond niet. Wat betekent dat? Nou. Oh, wacht. Je bedoelt tevreden. Oh, Corneli. Odi, odi. Heer Gino, ik droom steeds dat ik zweef. Voeten raken de grond niet. Wat betekent dat? Nou, fa yu e frei. Yu e frei go a loktu of te yu e waka, dan yu futu no e doro gron. San na eigenlijk? Want te yu e zweef, yu futu no e doro gron. Maar yu e taki te yu e waka, ma no waka yu e waka, yu e zweef gewoon. Nou, efu dati e psa nanga yu taki yu e zweef gewoon, dan a pisi dati, mi no sabi yara, maar te mi efu na loktu sei yu de, of na gron yu de taki yu futu no e doro gron. Yu verstaan? Ja? Laat me weten, ja? Tevreden, laat me weten. Corneli, laat me weten. Schrijf me heel gauw. Martinus Held, odi, odi. Astrid Monslag, odi, odi. Nienke Selina Hoogdorp, odi, odi. En Hakon Reinier, Reinier Islam dape na ini Aruba. Reinier, odi, odi, fa fu yu, ala sani switi. Moi, moi, moi. Bei van der Veer, Brami van der Veer, odi, odi, dape in Groningen nanga den, nanga vrouwtje, nanga pikin, odi, odi, doe de groeten voor me. Estelita Jongafat, odi, odi. Romano Surinams, odi, odi, meneer Gino, grani, grani. En Auke Kolen, odi, odi. Maureen Michelle, odi, odi. Brada Lok Strijdhaftig Graham, odi, odi. En Ben Den Besait, odi, odi. Odi, odi, hoe weet je dat je een busi ingi hebt? Ha, dati na wan vraag, hè? San yu sabi efu yu abi wan busi ingi? Nou, na te a konfo kon sori ensrefi toch na yu. Dati wan yu sabi te a de na yu. Te a konfo waka kon sori ensrefi, èn sonten sonten a kan kon ini wan fasi. Èn den alamala abi en fasi te den waka kon sori densrefi. Yu verstaan? Èn sonten sonten a busi ingi toch, brada sisa. A man dati, leki fa a man dati na moro furu in het achtergrond a e tan furu tu, hè. Èn a fasi sonten sonten fa yu kan sabi te a de na yu, na te a waka kon, dan a sori wan bepaalde sani fu en. Yu verstaan? Èn a sani san o sori moro furu na ini busi o sori yu, hè. Maar sonten sonten a waka kan kon sonten sonten, dan a naki a dron gi yu, a ingi dron. Sonten sonten a kan froiti, ati bun, hè, a kan froiti wan singi, ma a singi san o froiti gi toch, o de wan singi ini ingi, ma o de wan singi ini ingi tongo. San yusrefi sonten yu no man verstaan, solanga yu no aksi en, dan o meki yu verstaan san a e froiti gi yu. Ma o du en ini ingi tongo. A no du noti gi ini Sranantongo. No. Ini ala fasi, o sori ini ingi fasi. Plain ingi fasi. Ya? En dan gaan we terug, Sonja Boestam, odi, odi. Mavis Bernard, odi, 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 broer Kino. Een fijne uitzending toegewenst, broer Kino. Mi dren dati mi ben de ergens tapu wan dyari. Dan mi si wan blakaman ben snapu baka wan patu nanga fisi san krin èn koti poti ini watra, ma a man kari mi fu bori a fisi gi en èn a dren kon koti. Wat betekent dat? Oké, dan mi o go leisi baka, hè. Wij zijn, blablabla, broer Kino, dati mi ben de ergens, dati mi ben de ergens tapu wan dyari, dan mi si wan blakaman ben snapu baka wan patu nanga fisi san krin èn koti poti ini watra, ma a man taki. Oké. I miti wan man tapu wan dyari, ma yu no sabi sortu dyari a nen. Dan a man snapu. Dan a man koti fisi. Dan a man aksi meki yu bori a fisi gi en. Ma sanede ensrefi no bori a fisi dati gi en? Sanede yu mus bori en gi en? Èn a man meki yu go koti a fisi, ensrefi go kisi a fisi, a poti, dan a wani meki, luku, mi o taigi wan sani dyaso, hè. Iniwan ten yu dren nanga wan bigisma tapu wan dyari, hè. Arki bun, hè. Ma yu e taki yu no sabi pe sortu dyari nen, yu no kari a dyari, yu no wani kari, oké, mi o libi dati. Ma san mi o taigi yu dyaso, toch, san yu si dape, toch, a kan de taki, toch, na wan bigi sama fu yu, ma a kan de taki na wan bigi sama san e tan tapu a dyari. A dido dido yu mus kon sabi sortu dyari pe yu ben de. Yu ferstan? Èn a aksi fu meki wan nyanyan gi en. Ma a sori taki a na fisi, toch? A wani meki yu bori gi en. Ma sonten, sonten a no abi fu de fisi. Ma fosi yu no mus go bori no tete. Want sanede mi taki yu no mus go du no tete? Yu mus wani sabi suma na bigi sama. Want yu no wani go du wan sani, yu no sabi suma na bigi sama. No? Yu ferstan? Want yu no wani go krakti wan sani san yu no sabi. Yu ferstan? A dido mi taki, taki nanga yusrefi, aksi a bigi sama taki suma na en. Èn yu mus kon sabi tu pe yu ben de. Sortu dyari. Want san e sori yu wan presi. Èn suma ben de a lontu. Efu a yu wan ben de, anga suma yu ben de. Ya? Ala den pisi tori dati yu mus kon sabi fosi yu du wan sani, yere. A bun, sisa. Lespeki, grangi. Katja Veer, odi, odi, Karen dape na ini Amelo. Nanga den pikin fu en. Nanga Peter dape ini Zwolle, ini Zwitserland. Ya. Ivan Bijbels, odi, odi, dape na Tata Kondre. Eric Markit, odi, odi. Jao Jibeter, odi, odi. Albert Pinas, odi, odi. Louis Koning Verander, odi, odi, na ini, als ik goed heb, Aruba. En Basile Denzel, odi, odi. Wat is het? Winston Johan Pes, odi, odi. Odi, odi, brada Kino, ik heb een vraag. Is het mogelijk, jij als man, als je Aisa moet hebben, baden met koto moet baden, graag uw mening. No? No, no, no. Ede ya so. Konfo, toch? A no trobi fa yu e wasi a konfo fu yu. Yu no e wasi konfo nanga bigi koto, no. No. Luku, bo gi wan voorbeeld, hè. Kon taki yu de, toch. Dan yu waka kon na mi, baba, baba, dan a konfo fu yu bari kon. Kon taki a Aisa bari kon, toch. Èn moro furu Aisa no e waka so kon. Kon poti a Aisa, Aisa wan moeilijk konfo. A no taki Aisa mofo moeilijk, ma Aisa no e bari zomaar kon. Oké. Èn no e bari zomaar kon. Èn no e bari kon. No, no. A sani dati Aisa, no, no, no. Efu yu go na obiakampu, den man taki den man e sreka wan Aisa, no. No, no. No. No, no, no. A sani dati, Aisa, is a no-go tapu en. Yu ferstan? Èn te yu e wasi wan Aisa toch, yu kan weri wan pangi. Dati na ala sani. Yu kan weri wan syatu bruku. Dati na ala sani. Yu kan weri san yu wani. Ma yu no e go weri wan bigi koto. Nee. A wan law sani. A obiasama sa taigi yu taki yu mus du so wan sani, en ede no e wroko bun. Yu ferstan? Fu wasi iniwan konfo. Efu yu poti wan pangi of wan syatu bruku, yu de kba. Yu de kba. Want a watra san yu e trowe mus go na yu skin, a no mus go na a krosi. A dringi san yu e pori na yu skin, a no mus go na a krosi, a mus go na yu skin. Brada, mi hoop dati yu ferstan san mi taki. Yara, bun lespeki grani. Lil Kleine, odi, odi. Odi, odi, manekino. Fa yu e yere te konfo e taki na yu ede? Now, ala sma ben tra fasi, oké? A ini so konfo, toch, san e taki lala, lala, leki fa mi e taki now de, san e yere lala so na yu ede na bakru. Den tra konfo na firi, na indring. Na so wan fasi wan. Ya. No wan tra fasi no de. Sonten na ede e taki nanga yu, seki ede. So. Yu ferstan? Ma dati na te a sreka sreka na fasi. Na te yu nanga konfo, te a konfo e ferstan yu na fasi. Ma gewoon taki fa yu e yere fa wan konfo e taki ini ede, leki fa wi e taki now de. No, a ini so konfo na bakru ede. Gewoon e yere toch. Yere fa mi e taki now de toch. Yu kari gewoon so bla bla. Na so. Ya. Marai Joe. Ik droomde een groep Indianen stonden voor mijn deur. Ze hadden alleen Indiaanse kleren aan. Ik vroeg de oudste: "Wie bent u en wat komt u doen?" Hij sprak Ingi tongo. In die droom begreep ik alles. Nou, dati bun. Efu yu ben ferstan taki a Ingi toch, den konfo leri yu a tongo, dan yu ben man ferstan ala sani, dati bun. Dat is goed. Want a man doro na fisi mofo doro, dati betekent a konfo waka kon na yu. Mopo na en posu kon na yu. Yu ferstan? A dati pasa. A kon sori den bakaman fu en. A dati pasa. Ya. En dan gaan we gewoon naar Dern Besluit. Grantangi fu a boskopu. Respeki grani. Als ik loop, raken mijn voeten de grond niet. De heer, meneer Kino. Oh, te yu waka yu futu no e doro gron. A de sweef sweef. Ma yu futu no e doro gron. En yu e drai altijd over a pisi tori dati. San mi wani taigi yu dyaso, tevreden, dati wan sani no de bun nanga yu. Yu ferstan, want wi leki libisma mus waka tapu a gron. En efu wan konfo e sweef, toch, en futu no doro gron, toch, te a e waka. Efu a e snapu, a wan tra sama te a e waka, yu a wan libisama, yu futu mus doro doti. Ma efu a konfo e waka, en futu no doro doti, dati wani taki, a no taki a wan bigi sani, ma yu wani sabi sortu sani dape. Efu a wan yorka, of wan konfo, konfo kan de yorka, maar ini a pisi sani fu yu, wan sani no de bun. Wan sani no de bun. Yu abi go luku san na sani san e psa. Yu ferstan? Sonten, sonten yu wani gi wan kari kande woensdag, kari mi woensdag, dan un kan taki abra a pisi tori disi. En kande yu abi moro informatie gi mi san mi kan lusu na a pisi tori gi yu, ya? Is goed, tevreden? A bun. Maar no denki frede fasi, de rustig. En luku ini wan sani san yu si in de afgelopen dagen, ya? A bun. Marijjo, hij keek boos en ik deed de deur open en ze kwamen naar binnen. Nou, sanede den ben ati ben bron, sonten, sonten kande wan sani san yu e du san yu no musu du. Of sonten, sonten yu ben du wan sani al langa ten kaba, dan yu no kon du, en den kon na yu kon taigi yu taki, ei, rustig, luku san e psa, luku san e go. Yu ferstan, dati na pisi tori dati. Sanede ben luku, en yu ben aksi sanede a boos, en yu mus sabi kba sanede a kon fu boos. Ya? Basel Denzel, bragi no. Mi no yere neks fu yu marki fa watra ingi. Èn sanede furu fu den no de fu taki. Wakti, wakti, wakti. Bragi no, mi no yere neks fu a marki fa watra ingi. Sortu marki a watra ingi. Èn sanede furu fu den no de fu taki. Mi no ferstan a tori disi san yu aksi mi dya. Mi no yere neks fu a marki fa watra ingi. Èn sanede furu fu den no de fu taki. No, sortu marki, mi no sabi sortu marki yu e bedoel. Ma sanede furu no e taki, luku, mi no sabi san yu aksi dape, maar te den ingi e waka kon, toch, den kon, den kon dansi. Èn te den kon fu taki, yu abi taki den o taki, ma den no o taki langa. Yu ferstan? Èn te den o taki, den o taki ini den tongo fu den. Yu ferstan? Èn san yu e aksi mi, no man ferstan ala pisi san yu e aksi mi, sortu marki, den marki. Mi no yere neks fu a marki fu watra ingi. Watra ingi no abi marki. Yu ferstan? So san mi sabi, watra ingi no abi marki. Ini den sani te yu e tyari go wan tangi fu den, yu o si a, fa den taki, yu o si a marki, a marki a de dati e bori, yu o si a bigisma waka kon. A kan waka kon ini wan fasi. A kan kon, o sori yu leki asi, taki a kon kon teki a tangi fu en. Yu ferstan? A kan de ini a korokoro san yu tyari go poti, a kan de kon a kon fasi, a kan du ala sani, a kan kon leki wan fisi kon sori ensrefi, a kan sori ini wan fasi taki a doro. Ma a o kon sori wan marki taki a waka kon teki a tangi fu en. Kari na dati yu aksi mi, mi no man ferstan. Oké, a bun. En ze kwamen naar binnen, bla, bla, bla. Heb die deur wel open gedaan. Oké, moi tori, dati bun. Mavis Bruinhart, odi, odi, bedankt voor uw reactie, broertje. Dankjewel. En Marie John, hij was boos omdat ik zoveel vroeg. Ik heb die deur wel open gedaan. En ze kwamen naar binnen. Nou, efu yu piki, si piki, èn yu ferstan ala sani san den taki, dati bun. Èn yu mus luku tu, Marai, taki a fasi fa yu e tyari yusrefi anga den konfo. Èn san yu e du, èn san yu e smeri, san yu e firi, ala den sani dati. Yu sabi toch, want kande a fasi fa den ben ati ben bron, dati wani taki yu leki libisma, kande yu teki tumsi langa fu du san yu musu du gi den. Of sonten, sonten yu no du san yu musu du gi den. A dido dido den ati ben bron. Ya? A bun, lespeki grani. Efu mi no piki un alamala, un seni en kon gi mi tapu mi WhatsApp of tapu mi Facebook, dan un kan taki a tori. Hiwat Rovilio, odi, odi, als je droomt over een ingi in een boot en zegt: "Neem het rustig, je bent al op de juiste plek. Je moet meer geloven." Wat betekent dat? Nou, dati wani taki toch, a ingi e tyari yu go a waka, toch? Maar dat is openlijk en letterlijk gezegd. Oké? A man e tyari yu go a waka. Dati wani taki a boto fu en, dati na taki a man e begeleid yu fa yu mus du wan sani. Èn a man e taigi yu, yu doro kba pe yu mus doro, teki en rustig. Èn dati wani taki, sonten, sonten yu e du wan sani, yu ben bezig om wat te doen, ma yu e feti. Ma yu doro kba, ma kande sonten, sonten yu no sabi yu doro kba, ma dan yu e kon taigi taki no, luku, yu doro kba, teki en rustig, èn yu mus bribi. Yu mus bribi tapu yusrefi. Want sonten, sonten, anders no e taki fu kon taigi taki yu mus bribi tapu. Yu sabi toch. Dati wani taki, san yu e du, a tori dati seti kba, yu mus teki en rustig. Yu no mus go dyugudyugu du neks, neks. Sidon wakti rustig. Sidon wakti solanga yu no kisi piki. A dati a bigisma e taigi yu dape. Ya, a bun, lespeki grani. Brada sisa, du mi, un no abi no wan piki moro, dan mi e gi un grani nanga lespeki nanga sakafasi. Fu tide fu a program Akomfo na wi sani, di un kon arki baka a program Akomfo na wi sani tide. Mi e gi un grantangi nanga lespeki te na nana, te na tata, te na den wan sa go a sabana fu mama sei, papa sei. Mi e gi un alamala grani, soso lobi, èn mi de baka tra wiki baka nanga program Akomfo na wi sani.